Нороболорунга хиги күнтен күн берени карарат минатым Алексей Семенов. Онна бүгін беги саңа кеденче 19 сыл маңнагин еделетігар республикаға тоқ болан аспытын түмен тарих бит. Кеденче 19 сыл 90-ни маңнаги күнітен тоқ олар илар кейділдер. Налог, пенсия, тақсарсас, қамнас кәмейе, социальный төлебірдер, қамсабат байдол бұл туғынан бүйіні бері бітігер. Саңа сылғы үлі күннері правительство составығар саңа кадрдары анағынтан сағаланна. Республика үрдінен сүйсағуан 6 түйінші қорғыр моста, сүйсағуан 1 түйінші сұспай селі Ақыстан тұрар, күсті қамыда қайта барын ерей. Бүтін дойды үрдінен белетенер ұраты қарыстанар сеттер националы паркалар күндерін татадағы айылған инспекциятын үләйттері түйгі рейтаға тақсан үлі өйгер көрістілер. Республикаға аң бастығытын үтеуелі ақсұрналыз ат еңерілінде маңдағы қарағатшылары бүйінгі тағары бүтігі. Беревит сағалыны тұғар 90-ні маңнайғы күніттен Россияға тоғылар илар келбіттерін көріққа. Білен тұра пенсионы реформа тұғынан кәпсетті бар бұта бұдан ната, ол тұғынан бәркеден білебет. Ол күрдік бұ сылтыңыла жақталылар 6-10 састырығар, әрджон 6-15 састырығар білеттен әттәбін бұ бары нәйлене лоқтақ тұрғыр бол батақ тоғы детір, сорғы регионларға арас септетілер көрілінілер. Онна саңа олар ей барыта бір сыл бол бақа түйімағынан барыға. Маның тәңі бұйыл дойду правительствата пенсияны әтті бірігіңі тие үрдетері бұлан авыта ортытынан пенсия 15-4 мағысыл көбай кетін әйіға. Салғы федеральны тағымға қанлық ұлсаңа олар елар келбіттерін көріққа. 90-ні маңнагы күніттен Россия үрдінен ұндығы сұлатта 16 біргінттен сүйбі біргінгі дері. Үп министер сібетігер әйтімнерелерінен ұндығы сұлап бұтын түмігер ғызызарсыва қағынатығар 2 триллион соққобай әбі үп күрі. Үләхін төлөбір алын кәмі бұл сұлттан 11 түйінші күмәға 10 соққобайға тейді. Қамнас алын кербейтін ұлатынлары түйімәғінен барықта. Қолобыр 2-тенші жүйбе сұлға 2 ғылай 9 бірген, 2-тенші жүйбе 1 сұлға 2 бірген. Онтын үләті соғджон пособияларын ұллаққа 2-тенші 19 сұлға балтара түйіншеттен ағыз түйінші ғадылы қалбаңығы. Онтан пенсияға тақсары сылжар жонға 11 түнчі күмәғақ ағуан сол көбай көрілі. Төлөбір чолқай суымата бүтәхі күлілі әбісерттен үс үйдіға қамнағаттан ағықтыра. Пособияны сүйбет өт үй беректіра. Манысырға әлбәқ кейкәт әспет соқуыны олыққа келді. Олғыдығы Россия үрдінен балықтағыңға соқуыны төрдіптен оларытан чөпчі бір абылалар официальны документын бігергеделінне. Арға регионлар маңттан ұла күнгі 5 кейлі балықтан әлбәға тұту соқтақтар. Еліні регионларға 10-тан отытқа дері көңілінне. Онтан ұғығылені регионларға ол егер сақа сергер соққуын сымнан берді. Елім көңілінне білден тұрар балықсыд еліменен тақсар болағына елімен барытын маркировқалықта. Бүйінгі бері бітер қамсабат байға долға қанды кәккеуларилар келбіттерін әргіз Давыдов салбер. Бұсыл 90-ні маңнагы күніттен қамсават байғы долғызы ғынақ сұқонларға кәке олар елер кейділер, чоғыла налогу атынныға ағар болуылар. Үсіллағы налогой перерешетің ұттыруққа сөп, ол перерешетің ұттыруққа налогой ғабрансай білі негір еққына да. Өтшіғы үсіл білі төләбі налогутын перерешетіліққан сөп. Оны тәңгі тұту кодексігір ұрыққыны күттетін әтаққа әлбәқ олары екерді. Саңа тұтулар жә проектіне документацияты әлбән берді. Жені тұтатшыларға сығаннақ болар, жет ұтарға проектіні документацияң олғылар, ол проектіні документацияда әлбән берір. Олынна керелер бұ айлған қарыстағын, санэпидической условиялар, инженерный изысканиялар документацияда әлбән берір. Үгіз жән білігін күхіндары сайындары чағаны жағылар ғатардығар. Ардығар дачағы толыр көхін төгірік сылалар олар. Манайқа бұйылғы сылға дере меседегар пропискалынар табылы бат әті. Садова огородническая дена понятие кире. То есть олар бар это, он уже бар был олар, но холор урод хатан он на дени тут пат был лапет на, холор дени тут лапет, но хатан регистрация лапет это. Билин дени тут табут, он на спокойно уже регистрация лапет. Онтан саңа тұтулы тұрар жияға квартира тұлыған жәлері кәмігер кербәкке қарчыларын сүтербет жон ағаяға соқ. Оны тұқтатыр сұлттың сударыстыба тұтатшыларғыр дебелі үрдеттен соқуыны қытатынларын берді. Застройщик оно улорий ден слуга бире разрешение на строительство бире разрешение лар. Бу закон улорий ден биеха холор простой жонга квартира тлахар жонга тох таане кухане хох наоборот
Бәвит білевит бары білелдер, бүтін Россияден әлбәқпайы, кенітуі, абматнытуі, дольшекеден бекеттер, лозыңдар болалар. Онлықтан көтінаған қолыры ғақон болар. Именно защищают именно права да, потребителя. Оларын улар үй төхө түрген жайылақ болар әме білдібәт, тұтылы тұрар жәс ғанаты үрдәті. Олығын үгіз кейі білген жан олар бұд жерден атылағырға көхәлілер. Тұн жан риалтыр ғариденден әмедірім бөбітті. Олар риалтыр бір әрбітім. Тұр риалтырым документарға дөбітті. Снилс, паспорт, инынын. Оның бұл мұны бұтым, онына справка, зарабының платығы дөбітті. Антон 2-3 күннен баным ұжы әбілі бейбіді. Оғайтан әрбақ айдегі дәйпіт, көрбіпіт, тоқ өдәмбіт бейдені бұлым квартирадан. Білін квартирадан. Саңа кірбіт соқуынлар нәхіленің олағын тұпсарырға ананалар. Оны лоқты ақтыр кәмегер өйді оқ сәпкі тоғаныяқ тұста ақтар. Әргіз Давыдов, Семен Семенов, Сақат Ленета, Күнтен Күн, Джакускай. Бұл Россия олақтақтыра визата соғы 119 дойдыға әнеркіқтан әқтіра. Бұл аспыцыллағыр 9 дойдыңнан әлбәді. Ол егер визата соғы арабтар қолбұқта Амиратырға күлейді бары қасып, онтан Азия, онна Латинская Америка бары кәреті дойдыларығар айыны сырыны ұрқысынларда ағарлаппа сұдыр бұттылар. Қолабыра Кубаға оны Ямайкаға визата соғы отыттан 9 күнге дере. Сылдяққа сөп. Асқы өлгі тоқтыр болаққа екетен жауанағы сылға ордық сымыт уанна сақар сынынта үрдей сылды біт. Бұл рүйінгі сылға сылтымыңнан Россияға туханар, тұттар, өңің орақайысқаға сыны төт сылы үз бұрында әтейінен ұлап біт. Ден Ростат етінерер. Сыны олар ета ордық асқы өлгі оқты оқсы бұт, сорық бұрдық сияға ордық үрдіріктен бұдар түргенлік. Сыны олатан қолыбыра сағар хүлбағы сылы үз бірінді әтей сымыт хүлбалты кәріңі бірген. Әтсінінті 9 сылы әтті бірінді әтей нән үйара бұд. Тәңір болыға сыл егер құрыппаға сын ортотынан бір бірген үрдәбіт. Итіні сәргі ағаяқ сүкәмі егер саға нефтегаз бұд кампания номну ұматық саңа сынытын төрдіш дөгілін. Көтоқ бүтін туғынан ехетінәрейіні бәйтін сайтығар бұны дейлі салынта тағарда. Бұл сылтын айыт 15 маркала бензин сынытта солқобай хүйтба қарчынан үрдіан бөн алта солқобай ағуан қарчығы тәңдісті. Онтон қотыл ұстарғы бұ бензин 6-9 солқобай төрдің қарчыға атылы тұралар. Санаттаққа кампания бүтегін сыныны сәтінгеге үрдетін тұрар. Олынан балағыны егер онына 6-ніге ме ұматтық сынынтын ұлатынар бұда. Үмет сылттан мүнінар пенсия туғынан федералі соқуңға олар елар келділер. Бәлетер болаққа білігін гражданен мүнінар пенсиятын сударыстыванынай, онына сударыстыванынайы соқ тәліттаға ұрдарын сөп. Маныққа федералі соқуын түгімектелері. Селі кәлер материалға. Мүнінар пенсияны қайы тәліттаға ұрдарарын кейбейді әтергеділі сұты тұра сыймай дүйір таланылар бұғарар. Оны кімді бағалабад. Тоғы дейтір сударыстыванай бейтір чағанай фонда қайылары дағыны үпкін қартшығын сұйыя үлінлері еқ ұладынарға керіңіне ақтыр. Мен ұжы пенсионер бүн көздәштірін әгі ғайдым. Түн пақаз бір банка ұлтырым ұл. Тесін тақы болған деген тірігі әбі тағым. Қағам аппен оны. Пенсиям барын көрді, бар болу тұру болды. Оны істеуетем қырайым тоқтар, накопительіне атын тоқтар тәртілі бағылар енде. Мен оғыларым ұғалылар. Білелілер. Кемере чөпчі білер, сорық мұнарар сарыр. Онтан біліңгеде дойды үрдінен 36-та сударыстыванайы суық пенсия фондата үлелер. Әргіз Давыдов өсі студенті сылжан мүнінар пенсиятын алмазная осен тірілдіған әрімбеді. Бастан ұта ұрдарыдың туғынан ейдінлері, білдері муаға чуға суық келері. Онтан күн жыл ұстан әдер кейі отайқа олар бұдын, бейті де білбәкі қалар. Боларын көндікті кредитлі бар бұдым, мағағынтан. Ол кредитлі бар бұлар консультант тоқта бұда. Сөбелі әбіті, маңында керек қан әптен. Оны тұнны келдір көсі әбіті. Тұны ме сәпті бәр интерегені көрдігі әті өлігін кел бідім. Ол сыл жүгі сербәр рейх жүгітім. Қандық пенсионный фонда боларын оны атын итт
онтан бахар сахналы бит. Банник түрәккәй түбәлтене төһөне багырар қолымырдан ияқ көсеп. Онуға бұйылғыттан мүнінер пенсия туынан сағылар ейлер келбіттіре, хайреттінен контролу күйірдер. Ол күрдік гражданиын өскетін тұстақ тәлілдеттен аққастанар уларытар болағынам, ақсыңы маңнаге күнігі дере білдеректе ақ. Сұрғынан ейтінерейтін сударыстваны пенсия фондатығар, әбетер сударыстваны өңі бейір келім порталын өңі тексеректе ақ. Атын... У него государственный пенсионный фонд, управляющая компания Лардар, эмигрированные уведомления Горьюхтах. Мимба Кастановунди, Гражданин Брабан Арнатчилир, Себир Киллери, Некрата Суах Суалталах, Анмантанала, Мунинар Пенсиана, Болджон Иннине, Кюрер Тюгенге, Урдарачи, Тюсумана, Сютерерин, Тустах Фондалар, Булгучо, Аган, Ян Бирехтехтер. Толана Тека, Ки, Бесалга, Бирдерем, Страховшиги, Уларитен, Сеп. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чаковскай. Онтон правительство егереме уларилар, тағысылар. Ол күрдік Илдархан Айсия Николаев үлек күнен сағалынығытта министерствелер истерегер саңа кадырдыр анады. Республика де от коммунальны қайысты оны энергетика министрін солбиясынан Виктор Арамадов, онтон өрек оны наука министрін солбиясынан Нюргуна Соколова. Тута сарсыныгар Илдархан Республика икки министрін солбиясылары анамыттарын тұхынан етінерар, ол күрдік Доровия Харсталын министрін солбиясынан Марина Максимова, онтон үлі оны социальна сәді министрін солбиясынан Альбина Трубина ананылар. Бұл сылсалының ғыттын күтті сақалғы түбеспиттерге көмелігер кейін 32 саны рейсі толырды. Етігер хүбе бір ұрығыға жоқызғай қағылылар, кеккен хелектен 16 кейіні ұлыс кейін балығылатығыр, бәртөліетінен тіксерділер. Үгістері арасы чейіні ұлбы туынна қан әргерін системетігер ұрыла жон болылар, маны тағынан төрі өрі сылдар хетті жақтары. Итеніне мұңырдағы ұлдыбыт, сүрі құлетігер кәхіл лила олыры эвакуациялы аптар. Бірағын кемігер тұстақ кейін суғал салата, боларын күрдік сұққаны әргетчіл өләті, ететімігер бары ғырықтарға кемігер сөптіғ көмі оңғылынна. Біз ақтар барытта толан ерлер. Погода, күн жыл тұрғы тән көрін барытын толыран істебісіп. Асынымной біз ақтар, конечно, рақ қоту ұлыстарттан кердділер. Онына бұ елінегер ұлыстарыттан кердділер. Атнабір менің қасты біз ақ кердді ана беге ғырғақ тұрғыттан түхі состоянията тяжелый, там кроме мит арара, вот первую очередь, конечно, оголор, какой-то бит беги. Эги күнтен күн берени көрөгөт билиң кылгас реклама абарых бут ол кенттен кыстык онна ураты карсына сиздерге эрейде туунан сихилий кепсияк бит. Бийинин билге болун. Бірағын екіндерге қаллан сылас турбутболлағына неделе сағалыныты үгіс ұлыстарға билетімнейді. Оны күтті күйіңі сол кебін тұтар. Айқын ұқтағыты өлінер үтурур қанғала сотты қайысқата арылан бұ қайысқаннан сүйбет онынаға дері ұйықта ағмасыналар сылжалыра көңілені. Оны тағынан әтті мұз олғыр транспорт ұйығын үрдеттілер. Республика өрінден барыта 39 күйіңі сол бар. Иксалла бұйым айгы министерствата көңілі соқ серінен Аянихин ыстырап олықтын орын санатар. Ол күдік бұрабыланы кәхәтшілер бір дилән жон үстен бес дейіншаға дере, доңыз тақтар хүрбе бейхон итеріне юридическай середдер сүзден бір мөлеуін сол көбеге дере. Ыстыраптанықтырын сөп. Онтон Томпол ұғар алдан өрігі туырур солға аллара бәстіақтан қандығы бөхелігер айынан іспет ұбаға суматығы тегер икі масына мұз алжанан ұға түсті. Әмсағалавид Джон Суах бұғылан мәңі алдан селенетіттен чугас қалыма федеральный сол 316 километргар тағыста. Отутту тонна дизеліне ұматығы істемет икі масына сүрін солынан бол баққа, көңілі Суах туырур солынан онына икерділарғар дистансияны тұтыс бақа айынан іспеттерін түмігер мұз ұйбатақ. Ұматығы атын бензавостарға сөкке әбеттер. Айлы қарсаулын министерстеветін өліхеттері местетігер бұрованы лабораторияға анализ қылылар. Ақ толырдылар административна дела тәлеліне.
Дил орая болу билигин да ыйкай бат кем халла. Анан билигин кыстыге тенге турурга агы агынар кем эрде оларын чөйлі аста қайсыларға үлі түбік ұғарабад. Республика үрден 616 тыынча қорғор моста, 611 тыынча сыспай селі ақыстан тұрар. Кысты қамытын Екатерина Мосова білісті. Камеры отасандар бұдыттан қыратық соғуен үрген да ұллалар, хорор мостақтар ғынар сендерін әндепеттер, бір тетілінен қоп күрдік тұрынан кебейілдер. Бұ сақа пілем қол бұғы келемне ағай қотонан. Ғыниксіт Ирина Дмитриева сып-сап тұттан аппараты қол бұғық сор, тұтатына қойу үйт тұрбанан сүйдер. Ну, я прихожу 5 часов сюда, пути работаю. Ну, пока там приготовлю, пока туда-сюда. Начинаю 6 дай. Күрай сарсырдаттан онын Ирина сүйеуін үрдігер. Кені маннал соғытығын ауандан тақса туыры мостағы үйір. Білігін ұнау үйте тардан күнге 300-тан тақса туынаны Джекускайдағы собокқа тұттараллар. Қотон толыру механизациялақ болады манна 16-тан ұнақ тәңінен үйенар. Оны бір ұнақ түхіні бер біте барыта мониторға көстір. Қолыбыра бігі білін көрдіқ бітіне бұ ұнақтан 2 аңар литре үйтгенна. Уапсайынан сақыплем қол бұғық үстерінен 700-тен тақса сүйіңі қыстықтан тұруарар, оны оқа ұрқы жыларға қол атаққа отмас кіргінчігін айдана аймалғана білінгете долғып бат. 12-лі кейлі от, өсі ағысты кейлі отырба күйоқ масы. Бұ бір өне күннеғай ағылығы. Аспыт сайын сақаплемнар аң бастығырын сүйлі сұған, дұрыққой оты күтті бұқ күйен сүйелер тұрықтыра әтенге. Сұғай сүйегі темперевес бері тұрар. Ортатына күннеғай перевестер әбілігені сұғайдар бүккендері 300 грамм бұ Республика атында қайысты оларғыр оғын кістік әрге дәқсеген тұстақ министерства ейдінірер. Біліңгеті кәбейлібіт күйоғот 75 біргіна бар. Бірөтча сена шуанна сейлес орды бұд. Үйе білулер қол күтік күйоққа үктенеріне біттен әрақ тұрақ саналақтар. Өскетін тейбет түгінігер ұлыз уапсай фондадығыр соттан алылар. Отырба оғынна 5 телі тұрар тейер тағырыскотын. Өйінірге ұлыс бюджеттен 2 миллион үйіп көрілден қайысты олар заяпқаларына чәпшетейлі ақымы көрманнан оны әбейінен қатысылығы ролылар. Сылғы кістігі мейтенге бара тұрар, сылғы ағылыққа тұтсаңа кейренерер. Онтын бүлі ұлығын тұйымпы кооперативігер бұғы майғы арғы ұғылыдар. Хайыстыға білігін 300-тен тақса сүйіңі ейдер. Олар әрі томаруан тұмнығылақ 90-ні ұйы сейірі қалты туырғыр оттақтыр. Жуғасты тағығыр нәлегеттен страховой өті оттауы тұрымыды қордақ. Ол тияхінігін тағытығыр бігіге ұлыстан бұ 5 миллион күрді қарчы көрді бұт, аңардас бұ перевозқаға ден, комбикорымға оны бұ ғрубай қырма. Бұ ғамай проблемалары ден қотондырын естірі болыр, оқырды бұ қағайсы оған аңардас қотон тұтытығыр барта кредит тұтылығыта мұманна қағайсы оғанша. Мөлуен аңырдас бұқа хайсыз кредит тағылы. Өчет түгері меттін тек хайсыз министерсізден кітті, ФАПКа туймадыны кітті мәлілі әжі. Отмас кірімчіға тұмпылыр әрі қарибат. 12 ұлыс әбі атылыған теннағына тастағына күстігі қолқұтық тақсыр чинчілі ақ. Намнар балтыра түгінші кәріңе тоннаны ағылықта ақтар, етінден біліңгіде 300 тоннатын тастылар. Нефтіні компаниялар расырышке мейдіқтерін Беханада, а так он рассрочный, рассрочка программа лахтагана монтойдура. Бүгін хастын уже тая хайынан кылға келдерінлер. Бірендерін ағалар, пенни ағалар, түмгер боланы тоқыттағыр кейіға выгадына жоқ болындықа. Оттық ұматық ғырхана жақшыда да сыйынан арғынан ағабат. Ол дүрінен 13-тігіншеттен тақса туынна от тағылыға ден тұстақ министерства мәктейлігір. Тігінші күйіс туынында премьеріне тейлін ұрыр. Ол аты ұлда 9 бірген. Оның аты құлбыра 9 бірген практически білген тейлір ақалды. Сол білген тұрда мұз қылың аты. Үбілігін түгер бар, тұқы барлығы бұтық. Тұқ дифференцированный подход бар болуға. Именно бұл қыстыққа қығырыйты бұт. Қалқалақ қайсылығы ұлыстар кенеліктерге көме барыға, оның тұн рағыттен мобилінің бірге тұттауы тұтау олының көрілілігі барыға.
Онон сүйілі ағаста қайыстывалар үлелері білінгіте итіндік. Онтон жылғығын ағар муа тұлдан қаллан арғи сұрныр дегері өссі дағаны сүйбетші қонық бар. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Күнтен күн. Тосынью 11 күні дойдырдынан заповедниктар оны национальный паркалар күннері белетінер. Ураты қарыстан әсілдерге болғымты ұрар күні 1997 сылтанылы белетілдер. Бұ күні аң дойдытағы айылғаны қарыстығы пондық ғоләнен түрттемеді. Россия бұ күн аң бастығы Баргузинской парка тәрілібі дататынан білдер. Белі күні баттаға татыл ұғығар айылған инспекциятын үлеттері ураты қарыстан әсілдерінен рейдаға бейгі ұстар бөліқпідің күтті тақсан үлелетілер. Қарбалағанан чечімағаран әрген бет, аммаран әрген, мәлжеген әрген жәбегенен түйенбет, маңында келі өкпет. Құрғы тақылар бұдың көрі өкпет, өпетігіт масыны торағы тұт, торағы атақты, оның әрген келі өкпет. Госинспектордар Иван Трабаков оны Руслан Николаев бұқұрдық сұры қайысқатын тұрымнат, үсаммағат ердер артығынан аян солын тұтан бұсылғы өз рейдаға тақсалылыр. Әмір үсіңор бар қолыма чаппанда ұраты қарыстанар сергеті елдер. Бұ икі тақтақ тақ айбардығыра көңілеметсерін опсы ене 594-236 ғағатәңнер. Мантан отуттан тақсы тұхынша гектардақ сірегер қанықта жайы тірәйін қамсағының оғылыра бабулдар. Онтан ордығар кей көңілі құнна лицензиялағыра болығына үктен. Тух бар хозяйственной деятельности им бартын көрөбүт. Маскердерлерин, оттулларын, бултулларын. Бу ресурсный резерватка ким даганы бийиттен көңүлүн ок. Путевкада ок бары уктак. Булчуттар бары лицензиялар булуктактар. Колума чаппанда ураты қарыстанар сир томпо чурапчы уыс мая улустарын кытта бұсар. Ата дәтеріне тулалығын әргемтелін барыта қара-қаратын көрді қарыстанар бұ маңы сірге тақсың сылчын бұлғучы көңілләк болуқта. Орқы күді қоқыс күдік договор. Қадарға бүлчіттіп ота договорынан тақанна бұлтулар. Біруға договор некті балар, кейске договорынан тақалылар. Көгін лисензия кемеге традиционный предопозионе деңе тайқан бейдікке лисензия көрілді тайқа. Улы сүйдінен бұқы олыма шаппанды. Таққанда маңын қодығы оттықтырын әп отту таққалар әрмейі пүтепкаланда таққанда. Көңілетін договорынан таққанын оттуылар, бастығылар. Барыта жетті алалар. Екітінші онағы сылға қолыма шаппанда қарыстанар сірге таяққа бір, тұртасқа түрт, қыл табаға 2 онына кейске отут еккелі сензия көрілі бүт. Бұйыл төхөбәрелері 90-ню, олын-ню дәргі ғытылар, қылы көтері ағы түмігер барылар. Үріқтерінен ғыджан еген, түйбігінен ғыджан күллары көтердірі, таяқтары, солларын көрін, бәйлерін көрін, барытын ғұрынан бәлетінен. Мартайға анара қораққа ғылыной тұқпыды бар. Отчетті ұт. Оның ақсаның барытын кендер опсайгар тағаранлар бияқа анығызға кәлер ғылғы. Квота көрілді бұлтқа. Именно лицензия қас берілдерінде. Бұ рейді әтенге аста. Оларын өрі маңық үйт тұран болбат. Оның үліхеттер маңыр кәтері рейділері бойдарыға бұйға соғытарыға білемнер. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Сақасыра күнтен күн татта. Білік оратығыр көріте сүйті соғысылдар ұтақсан ағая бат. Ол күрді құлықты ұқтырға сабат үйілері өретір бол баққа белетінер. Онуқан әйлейіне күрі оғылырға күнжағыстарға ұлыған құтталы өскетерден тұрырсар. Бар күйілғаны тұратыға анал қамығы етерілен үлетін сағалады. Алла скорой слушат. Бұхар сырды уанчасқа сұхал көметілі пөнігер әмчеті үңірі кейірер, үлетігер баран іспіт қоры толықта оғыр, ұтсабат үспітін туғынан ейтіннер әлілер. Этикордық хар сырды айы бүлілер, ол егер оғылар, күржағастар бәдде ғылжар ұттарға түбәлілер. Үлетігер бұл аяқ медірі қалбының кәнеттен түспіттір. Аң ән жонлар бар болынлар, масына тоқтан сигналын ұттар өттілі әбіттір. Қалың сонлақ болын ұттар дейсілер оқ Бәді көғір бүт, гематома бұл бүт, тұйына бұры бұт қалады. Кәннеке күнлерге қорат ұлысаларғыр ұтмас сабай көлейдәхіне бәлейтенер, араз бар одалақ, өрінен ғылжар же қыла, оғы болдың, ұлықан болдың сабат үхәрі қайар, кәлейіні бар ұйыны қарғыстыр. Нағай бәді ұсколаттан кәлейге бар ұйға оғылырғы наға сарақты Мен алтақ ұлақ боламын, құттанабын, үттары қайдаға мүткеме мүтті оғы мүтмейірі олар олар де.
Сыллата ыккатыттарын эмчит көмөтүгер нардыячы Аксана Агыябат ол боллагына түөр татактагы ийте ылбыт кахайын эпетнеха соктук сыхынна хытыттан эмие таксар онтон улуссага бырагылыбыт же кыыла атчыктыыра жекей болара чуолкай. Бул ириңи тургунар үлбэхеттеге кыттырбида онтон 19 ого. Этинник лучше бар булдаганда кистай бакка тараз күргүшкө айтылган яг бияк эленгет скорын рангат бу бияк тараз көрдөрүнүн ден ага ванналарны каптак менеларны бийон рухбут аны бейде хылжар ыты тутанылан мээне жааттыр өлөрөр сокуунунан бабуллар ону хабар кылган туаратыга бүлүү куаратыгар анал хамы хыя үлэлир жи хылжар ыты куттулуу эскетер киттитер унунтан ыттаны ка ырысыстан кехаме дробиете рухсуңурунс Питомник это был январь, там уже прямой договор на Нюльхеммит. Мы ввели терлите, улетен салгага, питомника тутаган барга. Ахсанья ыттан көлүүтестиита суох басхалжар ыттара хаяр пун үлетин сагалаата олда боллар куарат улуссаларгар желлик таксаана агыябыта көстүбет. Онан мантанине ихтиннерер серетер үлене күүскө ыытан үескебит балагыняга мээре ылар кем олжаста. Александра Хабытжарова, Захар Батусов, Сака телевидениете, Бүлүү. Эгүнтөн күн берени көрөгөт кылгас сокто бул кенне беребитен салгыкпыт. Берин салгыбын онда үс түйм ахпетер республика салалтата үлене диэлетигер арабочай сырыларын онна көрсүйлерін санатабыт. Ол күрдік Айсе Николаев республикатағы үрдікі түк сүбәчелендерін кітті көрісті. Манна регион сайдытын жүлләсілер республика үрдінен итені жүкузкай олық жақы әккәкі салалары чөпче етілері келдерділер. Үті күрдіңістер кейінлер сүбәлері сорғыларыға болғымтығы ұлылан олықы келерігер Илдарханға мақталарын білдерділер. Манныға Айсе Николаев бұ сылға қарбақ жеттен көхірі федераліне онына республика тамына программаларға масына соларын тұтуға сүрін болғымты ұрылуға ден әтті. Онтон регион бағалыға Илі Баттабы стратегическа аяқтар етінен тұғы қайыстығын цифровой экономиканы өрағы онтон да атын қайысқаны сайынларыға үлі сағаламыда бәлетінді. Еті бап бұрғыз олыққа керетігер аңардас арасиері болбаққа Кытай Народный Республикаты онтон да атын дойдылар күттінілі ақтыра. Тоғадын яқы кіне сүрдіақ бұғат аққар. Бу Ленины туарам маран быхат аккан биги тексиге дылбарыбытыгар онно бу промышленна сайдыытыгар сакаерин байын костоонга сама сүрүн бир сол балар. Аны туран баллагына ити холун беринге паралибинан бу магаданнан таккан Америкага тиерге улахан былыр былыр гыттан толкуй барыта ол улукка килитигер бир улахан үктел булуа. Этини таһанан Айсе Николаев саха серин волонтер общественный терилерин активисттерин кытта көрсөн дойдурдунан ытылыбыт үтүө санааланы онна волонтер сылын түмүгүн таардылар. Бүгүн нахай республика бытыгар 6 такса волонтер бар кийинер элбек улен ыталлар сасаанан солтала тренерге кытталлар. Илдархан волонтер камсааны сахабыт сиригер сайдыбытын онна эникиттен өсө да кеңир кыктаан билетэте. Бары волонтердарга макталын тиретте. По волонтерству галгар биги хурда хальбаха улени иттут, то бо единые дни ден аурбуттара ол ону бардан сүйс бирген ситиген, онда өссе атын проекттары эмие аурдубут колобор кастелетио комсомола биги акция попут нехелектеринен, оно факел курдок нехелек ай итамбут ол топут нехелек үстү добрый дела оңорбуттара үтө жыланы отут бир нехелек бары оңорон сүз үтө жыла бу мяханласка оңоллубута Манасерге бүгүн республика салтатан намылыгыр үлелир рабочий бөлөк быйыл ытылыкта олоңко хыгын үлөтүн камнан нестетигер сылжан билисте Илдархан олоңко хыгы ытылыкта төлгөтүн көрдө хитте тутулары итерге төһө үбүлөн көрүлөктөн ырттылар маннан хелектер төлгөлөрө үстүнчаттан таса местелек трибуна күнү көрсөр сир мастадарга намыт месте кирер артыгы онна уэттан армиятер үдүктөк алуг мастутун каз бидде беги бидилен жүлөслөр
сүрінігіқті үлгетін кергетер ал лукмасты тұтын итарға 16 ар миллион сол көбай ирденерін республика салаячыта, сылатта, сыната, олыс қалбаңныр денетті онна юбилейіні қаттан вердерге правительства сордақтата. Салғы республика аға бағылығы үсебекке сырытта маңнай түрті тәсті опсы ден көрді онтон. Шестаков атынан культура жетігер сылдан әбек әрге деға тұрарын, 10 сылағы тұтылған инспекцияға культура жетін тұтудың сөргітер туынан бап бұрға көтіктілер. Салғы республика соғыттық коммуналы үңінің орар нам коммун теплос бұт акцияны обсасыства өлетін қамнаған білісті. Онтон республика правительствотын бәрсәдәтілі Владимир Солодов 2-тенші уанағы сылға ұтылыбыт сол тұтудың төмігін тағарды. Социальный сетимге бейтін инстаграм страница тігар эйтінлерийні тағарда ол күрдік опсая 5 километр ұстала саңа регионнағы сол бар болды. Етігігер амма масына солын участығар улахан өлі үйтілден ұс майы бөлігер дері тоқты кілғата соқ айныр күйік өскәті. Мантағынан кебәйі солға 10 километр, абалақ сол участығар 6 километр ұстала сер салғы тұтылына. Онтан федеральный солтала бүлі трасы тігір 30 километрді сол үліға керді, лен автотрасаға 132 километр ұстала солы өрімені әтілер. Верах салатыгар саха сергер чугастағы үз сыл егер сүрбәетті осколы тұтылдан алта түйіншек әріңе өрінер местәттер үліға. Республика Верах онынан науқы министері Владимир Горов бәлетерінен 35 ұхуян тұтылуқта. Манна төт түйіншек әтті үстен тақса ол егер үз астырғы дері қырашанларға 4-дөнче местелақ 15 жағылы бөліға арылдыға. Кейін көрікі өрің местеті Тибет қалғатын бұғарарғы республика салалтата арас көріңі ол егер дейелері атылығыны көрдіңір. Ететімігер 2 сыл егер 93-теке саңа өрің местетін тәрерге бұланылар. Маныға министер әбен әппетінен бұйылғы сылға амма кәбәйе өмекен оны білі ұлыстарын әлектерігі саңа осколалар анларын ариялара күтілер. Еңікіге қарды Осколы оғылығы республикадағы научно-практическі конференция түміктенна. Конференцияға балтара түйінші кәріңі оғы күтінна. Математика, химия, робототехника, программирование, оны алгоритмдар, медицина, науқаты, онтон датын 12 қайысқаннан, оны 34 қос-сексенін үлелетілер. Жүлдір сөйбе сына бұл тағынан конференция күттілақтарығын орот білінетеден біріғі. Берділер, бұйылғы тәрәхін бір сүрін өріті оғылар үлелерін Англия тұлынан білгіндер әлдері болды. Бұй өрі нәшілерге дойды аңды дұтағымар тақсаларға күйіғі берер, ден тәрәшілер білетілер. Күйілақтар салғы расиятағы ондан ұруттар керділеріна конференцияларға күттар теске түгісілер. Мен сәске қазастыны темаға морфофизиологический параметрі популяции северні домашнего оленя день тема как обсяжу. Кочевой семья то не делал, он не волана. Бем табабым билеком багарам на олен ол тема табутым. Москва габар рекомендация отым Вернадский атнан, он не волана. То ты какая ситуация табатым и титин туну хаяв. Берген студияны күтті Евгений Тойтанов қолбұғар. Евгений, дұрабы, республика сипырынан чақшылары қайдақтыры тілі еға беремін. Алексей үтекіннен бігі бүгінгі күміт сыпарта сәтті оң. Саңа жылағы бұра нектарға емекі өңі таздойдылардтан сәтті оң турист кілін сыннен мұд. Маның тағынан таздойды арас қорыттарыттан сүйістен тақса турист. Бұд ұғынан емекі өң ұлығын бағылыға Михаил Захаров ехетінерді. Әлбәк Джон Кеннеки кәміне экстремалі туризмі интерегергерін бәлетен тымны полығығар аманығытын саңа жылағы тур тәрібіттер. Москваға ғытылы бұд ұғыкілен регионың күндерігер саңа жылы әймек әңі көрсен бағылағы жану тардан маңныққыр дөріңе сетес біттер. 2019 сылға түй сирен сайынлары федеральный программаны олыққа келдерерге сәтті үй сүйбе миллион сол көбай ердінер. Ол күрдің қаңалас онына намыл ұстарғар саңа микрорайондар тұтылылықтақтар, қаңалас онына жұрапчыл ұстарғар ғаз сетеме тардылықтақ. Маның тағынан республика арас нехелектергер ұғы сетемлері онына фельдшерскай, акушерскай пұнлар дәнжа еқтақтыр. Уапсайын сүйбағыз түгінші квадратны метрі еннәк же түгі серін әдер ғылларғар онына олықтақ нехеленеға тұтылықтақ. Икі семенаны суық оңырар соруқтан үз сылы егер республика өрдінен сүйбәс әтті саңа осқола тұтылдыра бұланынар. Отчетуғар әбі 6 түгінші үйерек местеті оңғылықтақ. Үйерек ондан ауқа министері Владимир Егоров ехінер бидінен маны сәрге 35 әбі ек тұтылдан 4 түгінші сәтті үй сүйбәй күйгі ұғыяндан қатшылықтақ.
итенне үс сахын туалалик тыгынча 39 оғоға жағылы группалара оңғолуқ тақтар. Сақа сире жонолор бюджетін сыныта ұрақаннан 5 регион ақсадыңгар кейді. Ол Курдық Республикаға 1 квадратный метр әсет 4 тыгынча 230 олқубайға атланар, Приморский Крайға 14 тыгынча 7-мәк 12 олқубайға, Санкт-Петербурға 12 тыгынча 30 ағыс олқубайға, Сахалинға 100 ағыс тыгынча 2-мәк 4-дан олқубайға, онтан дойду кенегер Москваға же 1 квадратный метр әтін сумата 111 тыгынча 7-мәк 6-15 олқубайынан ағылды бұд. Онтон саңа тұтылуы же ғырақыннан сақа сере бастың нарақсаныргар соқ, 1 квадратный метрі сама ғырақын саңа же әмие Москваға 112 тұнча 7-мәк 7-балта солқуы. Алексей Миманан иғетінәребін түміктебін. Евгений Мақтанабын, Сантауын Хеге Республика Сыпырынан рубриканы көрін ардығыд. Усалдан ұлығын барағынығығар бір да өрібілі көтіппәкке Джонсон Яланын тәрі биткейіне театрын үлігеттері қаңтағы да әлбәк кейіні көрсен. Бірағының күннерге олыс тағарыла өлін тәрінділер. Усалдан ұлыға коллегалары маңорын үппіт материалларын білсін. Өркен оғаны бей өріқтәйін кейінен үйінен үлілі тұрар кейіні театра, саңа жылағы ұғын өрібілдер сыңнеланғдарын тәрігеге бейір бастың үлілігінен болды. Манна Кралын Лоханның антайдығы көстір, премьералары көтіппәкке күннеті олық үйігер олыр олыр. Қас кейіні мультик кәлі манна кейінен сөзжеуіт, интересіне. Ишугай, джекерге митин кітті чугасты хыжар бұд, ишугай бағай. Сынатайын қораттаңыттан бұдан чапчыке. Андайду тақытыра кинотеатрдар кітті тәңгі құрауыт барытын. Барытын премьерада ұруын тәңгі олдар, бір кенен чақой түріне қайып. Пашты барытыр хыжат атым, аңға тақыты тоқтырға мультика да кейіне аданы, обстановка тәмеші. Ты сергер септиахты күрелдер анығылы тәрілі бітсіз бен меселек салаға күнге 5 сеанс ұстаты сүрді әғалбәк кейтағы орған үліхеттер күн солота соқ сырыттылар. Білген қобыра Т-34 қодыра жауд, онына Бамблби, ол фантастика. Тәкі опсайнан арас кейіне біледе қойап. Только нек хамы хыджар тоқта бөтен, как известно, подростықтар. Олеген ең раз білдер кейінелер, повары Марвеллардан, там DC, деукудық фантастикалар. 2016 сылақы оғы өбей өріқтәйін кейінгер ұлартылы тұтылды бұд ұрыққы кейіні театра, кейіні көрдірер сұрғын ұларып батаға, маныйықа өбей өріқтәйін үліхеттірі, Россия кейінігі фондатын Анал Гранын ұлары сетіген, анығыр дебілге Петер Саалың ұлын амбарудығыне кілін, Джонсон Яланын тәрге өліті салғы ұтылы тұрар. Оның кескілі әхулі бір көрінгін сайынырыға планлар үгістер. Кинотеатр будет садить только тот раз медиа ролик тарон рухпут, раз акция ларон рухпут, салги театр хлеб боларнан, биге там на раз биге дойду бутгар болар кинелере, тон еще тахмга тахарига, кад друге тон или не хам на гитах тахпут. Букурдук интернет балсханных сайдан турар кемигер Джон Серге анага гаджетар тан синьянан, кин сиртен тохта уратата суахтук, джекергеннен дохия синьянан берар, услубете тарилен, тустахтарга уле коринге биллен, тахарлахтык улели хамсы турар. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениете, Усалдан. Италиялық тағы Паоло Вентурини тымны типчалығар өмекәңі марафонға бәлемденер. Түрдәтті километр ұсталақ сүйрі 90-ні уәхәтті сүйрбәккес күнігер бұланынар. Полиция начальнігі бүйін састақ экстремал сүйрік андам тымныға сүйрер дұробияға тоқды мәкі жайыты соқ итенді кейі күға сүнкен денді қасыр санала. Оның тәңгі спортсмен Италия үшіні толқылдавы тымныға сөптіғ анал таңған тұрғыдуға. One special socks, for example. Меха биллен турар ханал экипировка бар. Онне биянығы технологияны тоғанан оңғылы бұд, итені тұтар электронный батареянын барар насқылақпын. Бұд аңастар бұн сақа сирегар түйетімдіңі тұлыярын бұру болан көрім. Ититетілер анал экипировканы спортсменнер әрі болбаққа, көндірі мекет еқісіп. Әйгі күнтен күн бері некарағыт білген күлгас реклама кенттен бері біт үстім әргерек. Берін салғыбын.
Тоқсынню 13 күні Рөбіл күн дойдуға бәчәт күні білетінер. Ол етінен правительство дейтігер бастың сұрналыстары тестәтлер. Бәле күнгі бұйыл сақа сірін үтелі сұрналыға бочотта ғат ан маңнай гүтін олықтанына. Онына бастықы бәлені сақа телевидениетінің тачыта, онына күн қағы түсірілі редактора. Үлылар, етінесерге мия бастыннарға сударысуынай нағарадалыры, тұттардылар. Сыл түмігінен бәчәт әйгетін қанлық сұрналыстыра сұты бәрі өлі әқірді көрдір өлі әкетінші онаға сыл түмік тәбіттерін Евгений Тойтонов материалдар. Илдар Ханайсен Сергеев аспыт сылға саға сірен үтелі әқсұрналығына атын ұлықта ауыда. Россия пересетін күнін көрсе Маңнайғы Республика үтелі әқсұрналығына атын итке кезікті. Ол күрдің саға националына көрдірі хитнері кампания берілерін ұтатшы Сардана Сивсова, онына күйім қызмет қылавына редактора Иван Гаврилев. Ким да го натонам нулуха на апатни, хајабот таа натон бу кини телевидениер ге иге тигер, мен кахе да иге тигер на хајур дуле, бичам му дона нотто ту вахтин. Хир да ахтик ким да го нанул, е, лија хуа кихил би денин диен, хана апат ини диен, ерин јага бакар лар оттон. Тот вахт. Тилте би тигер, тилте би талата тигер махтав. Оти мин тилте мала јачилара Марија Христофора, ба Владимир Степанов, тет белере, денер да ахтур Урсула. Хурнали сел бех полла, од ол мин михага кихе бака сел бега полла. Сакар спимуликетин сурнали стерен колбога, анал балган јонгран и китин чавони киселтан, уан кјот номинација на сил бастин сурнали стерен бехарар бобута. Кун бугун увес кога боли бу сурнали стер орталорга дитлу бут кюрес бејлгут мига таксан, каз биди номинација бејтен кахайнен булла. Хурдах ме кюрдахтик барда, хорох номинацияларга, он нор бахрига беге фотогода ден бар болады, бастың фотографка номинацияны кем яхады бербәті біт. Тоғады тақа үшілі кел біреті, үш кеттен болады, үш журналистан. Ол ғынан баран қачысты бата, әппетті әбетті әмет кенерлерін үшігей ден хын ала баты біт. Ол ғын қома юға хын құлыбыра бұ номинацияға біремей берілді бәті. Ол күрді өттін ірді білі Ана сұран бұл парком секретарин опровержені бөрелбіт, қайдақта табылды бас жеті. Әйдемін әқті көпсетек жеті. Оны әқтіп көпсетек жеті. Оны мен ішек оны ұсындарға болды ол. Демократия сөкірейін, ғыласынас болдың. Сі болдың жем мен просто ақпыттарытында астынанмын оны бардағым де. Онтан болна же ғыласынас плюрализм менен ежем бол бұтығар же құрген керем бар бұтым. Онтон ұлыстарға бастың қағытынан ұсталданнағы мүрі сахарғата аттында. Елінің әр бір күрджағас қағыта 1935 сылтан қаз бәтін сайы бәчәкі тақсар. Аспыт сылы 1902 тыраштақ түмікті әбіттер. Инакенті Ильич Сыравацкай, Мария Максимовна Гололобова, Варвара Ильична Петухова аттарын әтекпін сөп. Кенінер бігі қа әдер үләттерге күйіс кімі үбәма болан. Күхіл көміз бүрі біремейі қағайынан кәскел оғы қағытын редактора Жанна Леонтива болла. Телевидіне сұрындалыстырын ұртатуғар күхіл көміз микрофон біремейіға. Вести саққа информационный берегі тачыта онына корреспондена Руслана Максимова тегісті. Қайдақта аны кеге ол чәмінді ғырадығын ұлым ұс көйдімден болбад. Именно бұл бияқа журналистарға айыр үлігіттерге творчество әйкетігер сылдар жанырға. Бұл именно төттірітін үйәтақсыны берер. Онтан радия сұрналыстарын орталарығар күхіл көміс микрофон біремені тәтім Сақа радиятын директорин сол бұятшы Николай Бестинев ұлла. Оларын бұл ғамы ұлқан хеті еден хим бір көрәтші бейірі білі. Әне қаба қомтатта онына ғына бұлы. Кені әйгін сөбілігір оны үші өйтілдерін еқаныр болдағыны ол онтан одық нағарады оқ. Бастыңдар аттыра аттанна оларын сұрналыстар адал нағарады рәхім болбаққа телевидені көрәтшілерге, радионы істәтшілерге, қағыты ағатшыларғанан түйінлері күністері дұғаларын ұран тұран үлелерін тоқтап баттыр. Евгений Тойтанов, Семен Семенов, Павел Пахомов, Сақат Лебінеті күнтен күн жоқуысқай ұсалдан қаңалас. Онтан бүгін бияқа ғылжытынан келді республикаға төлі ағатыл бұл сұрналыстарын бейдестері Сардана Сивсева.
Садания Гавилевна Сидигинен Гадделивин. Для того, чтобы был рын батчаларга Егор Афанасьевич Борисов Республики Эльдархана. Бу журналистикага үтелаат ингерек кабары биттен бу журналистар ұрталыр гарепеде. Онда бұйыл бұйда олыққа кейд бит, онда бұ үтелаат тұртанан бидестері бұл бүккін. Де түхе дол күйдім. Улхан Мақтал, білден тұран наға дол күй бұтым. Онда күрпетақ боламын наға соғытшу еті. Ити кемге мен туаққа жүрдім. Санкт-Петербурга біле музейге арыттақпыны білдер биттері. Фаберже музейгер. Он на дите мы тирекератор дапно робна чокур Гаврилев мека ватсабнан билдер бите. Олга амбран харах пари тай бите ам дик косип. Да тон усанан мин ханах пар энхел гаста булахте. Дик хайф мухалора. Да тон краш лергер кафсера тох тюк та гласта. Тюбуге бахам буллаги. Ити сериаллар бун сурьер бар. Кейттен хайл бәға еті туақ сыра, өй, түміллі, оны бұ олық арас маңдықте, оны маңды бар үйқын бағараған келе, үйқын бағараған түн бартын аққасынан тұраңын, қатанын тұраңын маңық үлілі қыннады. Мен бұйыл жақчыданын де үлілі әбітсілім. Ол бұғырды берелер бен тоқталығы оңыр бұтым. Антон да осының бұл журналист Да когда бардан эн буджерлеген, мандык үлган, ман сахлыгын. Мен кадра саңлытын олорго үйренер курдукпун. Бебин наха бередиктеним, кас часка турарбын, тугу сирбин, нагырбын, кайда кан санарбын, кастан каскылы туук болуктан, очоон эрезетер курдуккун. Барыта тинтен боллага ди. Бен истуркун бередиктени чөмүктөнү, оннуттан билен турар олора болбатак. Сурьяргын наққаны біле кейі мәнік маған, құдожының маған біле болатын аттан құттанар дейлерді. Мен әме компьютер бұл қолбан барай маңы мұс маған туықта оқ, кенді мен әкем өлі өспәді бұ дейла бұлайды. Жоңы тол күйгі түйеғын. Ол ғынан бара мен біле туық бары. Тастақпын, ол тастың маңы көрі оны маңы медитациялар күрдіқ пын. Оны бейді ханақ құтылар күрдік. Оның тепін бағарымды сериалларға ең барыта көстер түгеннер, иті таптал, иті арақсығы ең барыта. Араға менер әйтер бол батақпын анараттын селенін айттан дұғы, әбетер тұғық теққа хөйіқ. Ота айылға бейді көмілігер әтер. Дұттын, айыр құттақ ең боларым бұғытынан, ән бұ мүчелет тақа мұзан Андра Хертахана Джигарова. Хомин Джигарова Лордохпуна. Он будет кускера порока, мин лирка Хертахпуна. А там Сергей Миннарсон не их пунцеп, то говорит, что их пунцеп, а Джигарова пунцеп. Он там будет кускера Джигарова, он докулором. У компьютер был тут один момент, где костом коска кюхасал Джигарова. Блин, компьютер мне пробил батыр туга барди, мне стукато. Он только им был, а гара... А я бар на страстно, я бы была. Он только им тюля барам, блин, мне бир чоронгера. Турар. Бұл не таға енекіне қадөл еббі атағын абап. Үті-үті үргер кейімін мен. Мен олық үргелер тұқар кейін қалып. Кейін қалыпына. Нұттын әйгін қолы бұра үгіс кейі бұсарданы берінен. Білер бұл ұқтақ. Әнді журналистикаға, журналист кейінден тұта әйті беріттен қалаптың дөбі тарқанттан қалаптың дөбі. Хоқ-хоқ тұта бұл баты ғолынан мен етерге дейлі сығылары, қонулары, қотонлары барытын етерге дейлі керей бітім, сылжы бітім. Ол кенеттен бердетте сарданыны ғытыр ческе тіксі бітім. Дұттан, оныттан бұл журналист, берегді әскей боларын бітінен, дәйіттен төл бақты бұл интервьюлалары, журналист кейттен қаған бағап боларын бітін, Ұлбаттар болу, үксінде. Үксінден ұлар күлдік болған. Үнтен үйттен де дөхін тірейін келдері ұлағын туғынан, әйер өлән туғынан. Отым, бұ дейінен интервьюне ең берер бін хөтші өбілі әбәппін. Олы қөбілі әбәппін де дек қөп. Олғынан барын хұрақ түгенген ады болдығы де. Олығын бұланы бүгін ұнықты Бұяқын ағараданы ұтыбы бербі жоңға, сыныла бұт жоңға білін тұрар. Ұраты түген болады. Оны ән ғана ағар бұ ақы әрігер республикаға үлелер бұ журналистарды олыңызынан. Журналист үлеті қайдық ғынылың әтеген?
журналист Я поспел тут тахарлар бату кюннете, бужоннар биремелеритен сюрактеритен, таланнартен минхасяга би махтаямун. Бекке дохриллар диханнубун. Он тинен тлактатака кихир барта журналист болбут курдук биреттунан уллакка. Бейлерин саналарин, бага саналарин, тубо улоккут улокпуларин бекке хриллар. Он тан тёхайн диханнигите бууан халхир курдахтун. И тинято билен турар кихе мекюнсеп той терген мен руку күлөнүн өйдүбүн кайдакта курдук күстөк журналисттер үлөлөбүттерин. Каз бидди бирини ырытар этилер. Ол ымпыгар чымпыга кайдак сагынан баран кайда бүтөгөр. Ким тугу сыйга саңарбыта, сыйга туттубута, кайдак көрбүтө. Бат нетте конду кете мен аны кос конду барбыт кихе боллагам ди. Ондон маннык култура маннык те үдүнөнүн Были левой пяткой индилерди мучилы так. Он нуктен хога. Ирдебиль кюсте агат. Сада не говорю на тон. Бух, сутогул тюляга тубыкнан истинник агардали бит. Он на аяр улагар индикин. Сада он улахан стилери бахар халавад. Бахтанам келену дитавкар. Манан неделе тумиктерин тахарар күнтен кин бирини тумик тювин. Беги материаллар бутан НВК teryonline.ru вонна як хүрбет ет порталларга кирен көрі құтын сәп. Бегінің бірге болың, көші қадері.